Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Aluukkut. Ullumikkut Issittormiuaqqat naggataarallarpoq. Aasaanerani Issittormiuaqqat ima aallakaatittussaannginnami. Taamaattumik ullumikkut immikkuullarilaassooq. Tassa uani januaarimiik massakkumut aasap tungaanut assigiinngitsorpassuarnik takutitaqarnikuuvugut, taakku ilaat takoqqilaartussaagatsigit. Pissanganaq ilaa. Tassa assigiinngitsunik sammisaqarnikuuvugut pulaartoqartarluta Maalikkut Isabellalu ingasarlutik, aamma maassunikuuppat, ja, assigiinngitsorpassuunikuupput. Aa, ja, qajartortartorma pulaarnikuuvoq. Aamma takusinnaagaluarparput ilaa Danny Klammer. Takulaassavarput. Hej, Danny. Hej. Pulaarpakkit. Hej, Dannykkut pulaarujoorpunga. Danny, qassinik ukioqarpit? 7. 7. Sumimut atuarpit? AHL. AHL. Ila. Atuarfik Hans Lynge. Danny, qajartortarputit. Qajartorsuataartarputit. Taavalu unammeqattaareernikuullutit. Sisamanillu ukioqarlutit ila unammisalernikuuvutit. Allaat nersornaasagaanikuullutit. Taanna takulaariartigu aapinnga. Nersornaat diplom. Ai, illipajuk. Pilluarit. Qanoq oqartarpat? Qujan. Danny, qanga qajartoqqaaqqaarpit? Qanga qajamut ikeqqaarpit? Qassinik ukioqarlutit? Ataaseq. Kun ataasiinnarmik ukioqarlutit qajamut ikeqqaarputit. Ka. Taavami qajartortalerlutit aallartikkavit, qassinik ukioqarpit? 4. 4? 4 år. Taava qajaq qanoq ittoq atortarpiuk? Soorlu qanoq qalipaateqarpa? Sukkulaajusaq. Ja. Ja. Kajortoq. Taavami sungiusaraangassi, qajaq qanoq ittoruna atorneqartartoq? Qanoq taaneqartartoq? Qajariaq. Qajariaq. Nå ja, qajariaq. Sumi sungiusartarpisi? Naluttarfimmi. Naluttarfimmi. Ja. Taava, qanoruna qajamut ikisartut? Immaqa mooqqartilaariarlugu taava ikillutik. Ilaa. Nalunartarpa? Naa. Misilissavara. Taava suut qajarniaraanni suut atorneqartarpat? Paatit. Paatit. Tassa akuilisaq. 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 Akuilisaq suugami? Sumiittarami? Nå, akuilisaq. Akuilisaq sumut iluaqutaasarpa? Immannaveeqqutit. Immannaveeqqutit. Nå. Ilami taava akuilisaqanngikkaanni imeq Isaaginnassagami. Taava kivilluni immaqa. Aa. Qanoruna taanna aqunneqartartoq qajaq? Sumut atorlugit? Paatit. Paatit. Taava ila balanciginniassagami. Ilami ila qajaq ilusaa imaakkami. Soorlu uujusaq. Sungiusaraangassi aamma unammisarpisi, sungiusarlusi unammillusi? Ja. Naluttarfimmi aat. Taava qanoq suut sungiusartarpisigit? Sukkaniullusi? Ja. Ja. Taava naluttarfimmi pinnguaat, qajarnermi pinnguaat, sorleq nuannarinerpaaviuk? Qajaq kinguteriarlugu, immateriarlugu, kiffitillugu, napatillugu. Ai, qanoq torrak. Kiap qajartornermi ilinniartippaatit? Uanga. Pavia aatsaat. Pavia aatsaat. Aamma. Ataata. Ataata. Ja. Taava qajartorialeraangavit qilanaarisarpiuk? Ja. Ja. Taavami unammisartunngorusuppit angisuunngoruit? Ja. Oqassaanga aammami ila ilimagineqarami sukkanerpaat ilaanniikkumaartutit ingerlatiinnarukku. Illit taanna qanoq isumaqarfigiviuk? Sooq taamatut oqartoqarsimasoq soorlu? Ilimanarpoq taanna angisuunngorunik sukkanerpaat ilaanniikkumaartoq. Tanngannariviuk? Taavami tulliani qaqugu unammissamaarpisi? Ukiukkut? Aasaq. Aasaq. Ja. Taava unammigaangavit kia illersortarpaatit? Anaana, ataata, ilaquttat. Aa, anaana, ataata, ilaquttat. Qanoq illersuisarpat? Isussullutik imatut. Qaa, taanna assut. Imaluunniit qanoq nilliallutik. Taanna tamaat. Taamatut. Ai, takorusunneq anaana nilliasoq taamatut. Illersuersuarluni. Tusaasinnaasarpiuk ungasianinngaanniit? Torrak, tassa illersuisaratta ilaquttatsinnut, ikinngutitsinnut, nalunngisatsinnulluunniit arlaatigut. Nuannersoruna aamma illersorneqarluni illersuillunilu. Atagu unammisutit takusaqarfigilaariartigu. Tassalu aallarput nukappiaqqat sisamaniit arfinillit tikillugit ukiullit. Paarluartupiloorujussuullutik aajuku ingerlaarput. Danik Lama siuartuuvoq. Danik Lama. Nilas Enoksen tullersortaalluni akanna puukkiartorpoq. Danik Lama takanna paarluartupiloorujussuulluni kingumut qinernissaminut piffissaqarluarluni takanna apuuppoq. Taamaasillunilu naatsumut paarrunnermi ajugaasuulluni. Tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, tassani aallarput nukappiaraqqat sisamani arfinillit ukiullit. Aamma tassani peqataavoq Knud Jensen. Peqatigiiffiit avataaninngaanneersoq. Umiatsiaq malissuarsi. Erpanasulik, appalaartulik. Aap, soorluuna naatsumut, ippassaq naatsumut ajugaanikoq ingerlalluartorujussuunerpoq. Ingerlaartoq nummer 20-mik, startnummerimik Danik Lama. Aap. Sukataartupilussuuvoq. Danik Lama, Nuumminngaanneersoq. Nummer 22-mik, nummerimik. Naatsumut aamma paarrunnermi ajugaasoq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Tununnguaniillunilu. Malinnaavillugu internationalimik peqataasoq. Knud Jensen. Aap, tassa Danik Klammer. Nuumminngaanneersoq siulersortaavoq ilani katangaatsiarlugit. Ulluinnaliippoq Danik Klammer Nuuk. Aamma paarluartorujussuuvoq, meeqqani pakkutaqannginnami aamma. Aallaqataavoq tassa John Jensen, Ilulissat. Sungiusarluartarsimanera malunnarpoq. Meeqqani peqataasoq. Aap, apuuppoq. Aap, Danik Klammer takisuumut paarrunnermi pissartanngorpoq. Kaa. Unammisutit taanna takusaqarfigilaareerparput. Taamanili sisamanillu ukioqarlutit, unammisaqattaarlutit, massakkut arfineq-marlunut ukioqarputit, aamma unammiartoqqissamaarputit. Taava qassinik ukiullit unammissavigit, imaluunniit qassit klassit? 9 år. 9 år. 8 år. 8 år. Angajulliulaat unammissamaarpatit. Pissanganaq. Tassa fjernsynikoorumaarpummi ilaa aamma taakkua toqqaannaq aallakaatillugit. Taava aamma allunaariartarpusi. Aasakkut tamakkua aamma ingerlanneqarsinnaasarput. Immaqa ukiut nillertarsimassagami silamiikkaanni. Kisianni taava sumi aamma sungiusartarpisi allunaariarniaraangassi? Qajaq peqatigiiffeqajaq. Aa, peqatigiiffeqajaq. Ja. Taakkua aamma misilippagut Qajaq peqatigiiffiani qajaasaaq. Natermiittormaa taanna aamma balanceigissarnermut atortoq. Taanna pajuk pisaarusun namminerluunniit sanalluni. Illit nammineq qajaliorumaarpit? Siunissami. Misilikkusuppiuk nammineq sanallutit? Massakkut taava qajaq imarmik atortakkat, kiamuna sanaava? Paavi. Paavia. Tunissutissiat? Akilerpoq. Aa, pisaaralugu taamatut. Akilerlugu. Pisaarlugu. Ja. Ussuk, uanga qajaateqanngilaq. Ja. Taanna, soorlumi apeqqutissakka tamakkertut. Naammassivugut. Qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Ja. Uanga aamma ima qujavunga. Illillu Maali. Qujanaq apersorsinnaagama. Okay, give me five. Takuliuk. Meeqqat tamassi. Bye. Aalaterisigit. Ilaa pajuk torrak. Taanna pikkorik. Taavalu ajugaasarsimalluni. Kisianni aamma Quppi nalunngilara Maalip aperillattaanikuugaa. Tassa Quppi, tassa ila atuagaq. Taava assigiinngitsut misissornikuuaat. Aamma una oqaluttuarinikuuaa Quppi. Angisoorujussuaq. Nå, ja, Usi uumasut angisuut ilaa samminikuuaa. Taanna takulaassuarput. Uumasut anginerpaaq uanga takulaassuarput. Kajumaaq qanoq aperisoq? Nå, aap. Uumasuni suna anginerpaajunarsoq. Aap. Nå, ajunngilaq. Maaniippunga. Maani. Juhu. Hej, tusaavinga? Hallo. Hallo. Juhu. Illit una? Ja. Arlaannik aperiniarpit? Aa, ja. Oo, kaa, tupaqaanga. Oo, qiammerpunga. Immaqa kisarsuit ikikkukku. Aa, ja. Kinaavit? Qupperninnguaq ateqarpunga kisianni Quppimik taasarpaannga. Hej, Quppi, Qupperninnguaq, Quppi. Ja. Taama taaguuteqarpoq. Ja. Aa. Aperilaarpunga. Aap. Kajuna aperigami. Uumasuni, nunarsuatsinni uumasuni suna anginerpaajuva? Uanga nalunngilara. Kisianni inuttut qarasaqannginnama Quppernermik taasarpara qarasara. Atugassulaarlunga. Aana. Uumasuni anginerpaavoq tunnulissuaq. Taanna immami uumasuuvoq. Aa, tunnulissuaq. Ja. Soorlumi tusarnikuullugu tunnulissuaq. Qanoq angitigigami? Immaqa taanna, taanna, taanna. Aana. Tunnulissuaq 30 meterit missaani takissuseqalersinnaasarpoq. Assigiinnarpaa bussit pingasut tunuleriittut. 200 tonsinillu oqimaatsigilersinnaalluni. Assigiinnarpaa bussit 15-it oqimaassusaat. Tunnulissuaq angigarmat uummataa biilitulli angitigaa. Uummataa. Ja. Immaqa tuuttuutsertarpoq. Uummataa. Ja, tuuttuut, tuuttuut. Aa. Soorlu biili. Uummataaliaq tuuttuutsertartoq. Taavami atuagarli aasiit. Tunnulissuaq sutortarpa? Angisoorujussuugami. Kisianni nerisartagai mikisoorujorujussuit. Mikisoorujussuit? Ja. Ima mikisueqqat taakkua, aamma uagut nerisarpagut. Raajat. Aa. Kisianni angisoorujuugami ullormut 4 tonsit nerisarpai, tassa 4000 kilo nerisarpai. Aa, assa. Ja. Taanna immami uumasuuguni. Taavami nunami suna uumasuni anginerpaava? Nunami. Atagu quppernallamikkami. Aana. Nunami anginerpaavoq nagguaatsoq. Aa. Ja, taanna 3 meteri sinnerlugu angitigilersinnaasarpoq. 6 tonsillu missaani oqimaatsigilersinnaasarlutik. Assigiinnarpaa biilit sisamat oqimaassusaat. Ja. Taava sumi uumasuuvoq? Taanna nunami uumasuuvoq, Afrikamiittarpoq. Aamma nunani allani kiattuni. Aa. Kiattut? Ja. Taava Issittumi maani? Issittumiissinnaanngilaq, meqqoqannginnami qioqinaq. Oo. Aa, nå. Taamaakkuni ila sorloqarporma. Ja. Sorlussuaq. Soorlu Pinocchio. Sumut atortarpa? Atagum. Neriniaraangami tigusissutitut atorsinnaasarpaa, taanna tateqannginnami. Aa. Taava sorlussualu nikittoorujorujussuuvoq. Tassami 350 kilo tungaanut oqimaassutsitik kivissinnaavaa. Taava uangarpassuit kivissinnaallutik. Ja, immaqa maali qulit. Aha. Taava imaattoq. Sunatooruna apeqqutigilara. Neqituumasuni. Suna neqituumasuni anginerpaava? Neqituumasuni atagu. Aajuna. Neqituumasuni anginerpaavoq naanoq. Naanoq? Ja, nanoq Issittumi taanna uumasoq. Allaat nunatsinni Kalaallit Nunaanni. Nanoq silarsuarmi nannut akornanni anginersaraat 3 meteri sinnerlugu takissuseqalersinnaasarpoq. Soorlu nagguatsorsuaq. Angutiviarlu 1000 kilo tungaanut qimatsigalersinnaasarluni. Ilaapajuk? Ha? Ilaapajuk? Imaattoq, qanormaa. Kajujuna isumaqaraluarami anginerpaalluni. Taava Kaju anginerpaanngilaq. Anginerpaangajangajanga kisianni nanoq anginerujussuugami. Okay. Taamaakkunimi Kaju oqarfigiumaarpara. Ja. Ja. Quppi. Ja. Qupperninnguaq. Ja, ja, ja. Qujanarujussuaq aperilaarsinnaagakkit. Ila. Kisianni taava sumi uumasuni taamaattunik takusinnaavunga soorlu paasiniaassagaluaruma takullugit. Uumasuuppata anisariaqassaatit silammut. Aa, nillertup? Ja. Okay. Nagguatsuminillugu. Ha? Nagguatsuminillugu. Aatsaat angalaqqaarlutit. Aa. Kisianni uumasunik takussaguit, immaqa Pinngortitaleriffimmut paasiniaasinnaavutit. Aa. Aap. Pinngortitaleriffik? Ja. Pinngortitamukariarlunga? Ja. Aa. Naa, ima Pinngortitaleriffik atuarfiullunilu misissuisarfik. Aa, okay, okay. Aa, taakugassaanga? Ja. Okay. Uanga taakugalerpunga. Ja, uanga sinileqqiinnarpunga. Okay. Godnat. Godnat. Se. Atua. Qupperninnguarliaas. Godnat. Qassinngorami. Innajaarta. Aa, uanga Pinngortitaleriffimmukaalerpunga anillunga. Oqorsalaariarlunga. Ilaassavisi? Qaaniaritsi. Wow. Quppipajuk ilisimasanik ulikkaavittoq. Ila. Sunama. Sisoorluni. Umiatsiarluni. Paasinngitsoorpara. Okay. Nå, kisianni aamma Maalikkut Isabellalu ingerlattaasarnikuupput. Suliornikuupput aamma. Taama takulaariartigu. Illarisuaqqat? Aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Nå, uagut pannakaaliulerpugut. Tassa una najoqqutassiaq malillugu pannakaaliussaagut issigiassat atorlugit, qajuusat atornagit, sukkulernagit. Immaqa oqarluaannaraanni pannakaat peqqinnartut. Ila. Aat. Siullermik issigiassat. Kueriarlugit. Taakkua 150 gram. Deciliterimut 5 deciliteriuvoq. Immuk 3 deciliteri. 3 deciliteri. Kuivorlu. Immaqa uungaamisinnaavarput. Manniit marluk. Anuu. Manniit. Assut. Aap. Rippigalu. Ja. Taava aalallugu. Ja, aalassaaq. Sådan. Uunga aallartersinnaavutit. Una sorlugu? Aana. Una kingusinnerusukkut atorumaarparput siullermik una. Tatarara. Aalallugu, aalallugu, aalallugu. Taava massakkut aalateriarlugu 15 minutsit uninngagallassaaq. Kinerami massakkut. Ugguuna takusinnaasassitut. Kinerpoq, kinerpasittupilussuuvoq. Taamaammat 15 minut utaqqilaalerpugut, taamaaleraluta uuminnga zzzt aalatissavarput. Saltililaarlugu vaniljepulverillu. Taamaaleraluta tassa siallu aallartittussaassaagut. Ja, 15 minutter qaangiuppat aallarteqqissaagut. Bye. Bye. Ja, tassa massakkut una uninngalaarpoq. Unneq pannakaasiassarlu una kinertupilupilupilussuanngoqqavoq. Uuminnga aalallualaalerpara. Aat? Ja. Så? Så. Tassa kinertussaasimarpasikkami. Taamaanngippat ui. Maannakkut iliinnassavara. Naa, tamaajunngitsoq. Immuleqqilaaginnarumaarparput. Una immaqa siaka imatut. Ui, malansavat. Taava savi una atuutinnaveersaarlugu. Uunga imaaliinnassavaat. Aap. Ilaatigut siatsiviit. Uku siatsiviit ilaa qernertut. Tassa taakku isumaqartarput saviit, ajassaatit, alussaatit. Taakku ukununnga attuuteqqusaanngillat kigarsinnaagamiuk. Taakku kisianni peqarpoq, tamakkununnga attuussinnaasut taakkuusarlutillu soorlu sølvitut qalipaatillit. Kisianni tamaajunngitsoq. Ja, immaqa. Ila kinigaangaanga. Misiliivugut. Tassa una uanga aatsaavissuaq misilippara. Aamma illit? Ja. Misillugu sakkortusilaarpara. Aa, uku puigorpagut. Nå, ila una siulliugami misiliutaavoq. Una alussaaq ataaseq. Vaniljasukkut. Ja. Taava aalateqqissinnaavara imaattumik. Ja, saltililaarlugu aamma. Et. Aap. En, to, tre. Eqquma. Soorlumi tassa soorlu amerikansk pandekage. Tassa kinissusaa. Immaqa tassa taamaattussaasimapput. Aamma ila tupinnanga issinngiassaagami. Taava una misiliutaavoq. Misilikkutsigu nalilersinnaavarput immuleqqilaassanersoq. Immuleqqilaassaaq. Aa, tassa misilissaaq. Ja. Tassa erniinnaq misilikkutsigu. Takoqqilihiu. Bye. Bye. Aap, aappaa saatiinnaruk. Wow. Så. Siuttorsiaassit. Ilaa qanormita ippa. Nå, kisianni. Utaqqisam. Piareerseqqilaarlunga. Oqassaanga. Misigivunga una immaqa silippallaangajattoq. Illit qanoq isumaqarpit? Immuleqqilaariiginnaqitigu. Ja. Kisianni tipigi. En, to, tre, fire, fem. Aali tipallassuaq. Uninga. Kuisipallappunga. Aana. Sukkalaartussanngoriataaratta. Qanoq ippa? Manngerpallaalaarpasippoq. Manngerpallaalaarpasippoq. Uanga aamma sililaa. Una pikkunaalaarpoq ilaa. Una ilimanna mamarneruassasoq. Ja, erniinnannguaq tullia misilissavarput. Sådan. Pujortumilussuuvoq. Una naammassivoq. Ja. Taava. Yes. Taava una. Hola. Halleluja. Aap, kuisinarit. Ja. Aap. Ups. Ajunngilaq. Perfect. Aappaasanapara. Aap. Uunarpoq. Uku alutornaq pannakaasiat. Pannakaat, pannakaat. Ilaa kisianni massakkut saannerulluni ajunnginneruppasittoq soorlu. Ja. Neriuppunga. Taava kisianni aamma pannakaat naatitalerneqarsinnaapput peqqinnarnerutissagaanni. Soorlu. Qalappata taava naatitalersoq banaanilerlugit. Taamatut. Taava kisianni aamma flormelissilerneqarsinnaapput, siruppilerneqarsinnaapput, aamma Nutellalerneqarsinnaapput. Ilaa. Illit sulertarpiuk? Aamma sikulerneqarsinnaapput. Uanga sukkulaalerneq. Nutella. Una ajunnginneruvoq. Aamma saannerugami. Aatsaat silinnerulaarami. Taava iluatungaa. So, aqippallaalaarluni ilaa. Illit una qanoq iliviuk? Ajunnginnerua? Ja. Aamma saltitaqarami. Vanilje. Sukkullu. Aat, aappaa saalerpaa. En, to, tre, nu. Ui! Tassa. Mamarun. Oo, tassa. Manngernerulaartoq mamarinerusarpakka. So. Timmeqarnerusarami sinaaniittorpaa. Pujorpugut. Immaqa matu ammalaarutsigu. Pujulerami. Nå. Imaassaammi pannakaaliorpugut. Utaqqiisaa igarujuussavagut. Kisiannimita issingiassaq aamma suliarineqarsinnaava aamma. Issingiassaq atorlugit. Tassa erniinnaq aamma taanna takussavarput. Så, piareeriataarpugut. Aajuku, tassa tulliuttut. Issingiassat aamma suliarineqarsinnaappat. Takuuk. Aajuku, paarivai issingiassat. Taava, chiafrø. Mikisuarannguit. Taak, utilaq. Taavalu immuk. Isigiassat siulliuteriarlugit iluanut ikinassapput. Taava. Ajunngilaq. Naligiitilaariarlugu. Immuk. Ja. Chiafrø. Ja. Taava imaaliulaarlugu. Tigidin, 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 tigidin. Takuuk, quliatigut. Naa, immaqa imatut. Matoreerlugu. Sådan. Taava una. Siruppeq. Sukkoq. Sukkoq kinertoq. Suli, suli, suli. Ja. Taamaalaarniarli. Immaqa nammineq aalajangerneqarsinnaavoq annertunerussanersoq imaluunniit annikinnerussanersoq. Sirup una sukkoq. Kisianni matuinnariarlugu. Imaaqqati. Taava? Naa, tassa. Naammassivoq. Køleskabimulli iliguni. Taava køleskabimi unnuissaaq aqagu ullakkorsiutissatut, imaluunniit ulloqeqqasiutissatut pioreeriaannanngorluni. Aamma taquarineqarsinnaavoq. Genial. Suna. Tassa. Issigiassat soorlu ullaakkorsiut. Chiafrø issigiassat pullalertaramik. Taava tungusunnitsilaarusukkaanni kimilertilaarlugu. Naatitalerneqarsinnaavoq iipilit, frugtit, aqagu ullaakkut, imatut ullaakkorsiut takuneqarsinnaalluni. Taamaammat unnuareerpat misilikkumaarparput. Aqagu. Tassa nangeqqikkumaarparput ila. Torrak, kimivara. Tamaanngalu una naagallarpoq, unnuareerpat misilikkumaarparput. Takoqqiliu. Bye, aqagu takuuk. Naamamorna. Pannakaria. Nå, kisianni aamma Maali nalunngilara atuakkanik atualaarnikoq. Ja, atuagarpara, ja, ja, ja. Illit ila atuagaaterpassuatit, katersinikkuugavit ila. Taava Maalip atuartarpai. Aamma atuffassissutiginikuusaa ataaseq tusalaarutsigu, takulaariartigu. Mads aamma Milalik. Mads aamma Milalik atuagaq assiliartalik Kalaallit Nunaanniit. Oj. Nå, atuagaq aallartippoq. Ikamiut illoqarfinnguuvoq Diskobugtip ilaanniittoq. Oqaluffinnguaq ilullugu illorpaalunnguupput atuarfillu ataasituaannarmik initaqartoq tassaniipportaaq. Pisiniarfinnguami pisariaqarnerpaaginnaat nioqqutaapput, qassutit aalisarnermi atortussaaluit sukkut, kaffit, petroliulu. Mamakujuit nioqqutaanngillat, pinngussanittaarlu peqanngilluinnangajappoq. Ikamiormiut assigiinnik sammisaqaramik oqaloqatigiissutissaqarluarput. Saarulliit kinguppaallu piniagaraat puisinniartarlutik qilaluganniartarlutillu. Ikioqatigiilluartuupput, aasarmi sivikitsuisoq taarteqartussaavoq, ukiumik anorersuarajuttumik isseqisumillu. Usi allanik aamma ikiorteqarput, tassa qimuttunik qimmeqaramik. Ai. Ullut tamarmik silataanni qimmit qimuttut 12 ipput. Sila qanoq ikkaluarpat issinngisaannarput. Oqortunik meqqoqarput paarilluarlugit imaannaanngitsorsuullutik, qasusussaanatik, nukilissuullutik qunusussaanatillu. Illumi qorsummi Mads ataatamini anaanaminilu najugaqarpoq. Illoqatigaattaaq Najani Naja aatanilu. Ullumikkut oktoberip aallaqqaataani Mads inuuissiorpoq, arfinilinnik ukioqalerluni. Igalaakkut kasuttorpalummit itertinneqarpoq. Atisalersupallariarluni igalaakkut itsuarpoq. Seqinnermat aput inngianaannaavoq, kasuttortussaajunnaartoqanngilarli. Kasuttortussaartoqajunnaanngilarli. Nalunalaartarami atuarluni ila. Ja. Nå, ingerlaqqippugut. Nå. Torsuusakkut silammut matu ammarpaa. Aammali soqanngilaq. Tupinnarli. Qamutit nutaarluinnaat, ataatap piinit minnerit aakku matup sioraani. Killinganni qimmiararujussuaq miaggoorujoorpoq. Ilai toqqoqqasimasut saqqummerput. Inuuinni pilluarit, Maasia. Haa, nuannaarlutik suaartaapput. Ataata qamusiussimavaa, angutaatalu qimmiararsissussimavaa. Mads nuannaatsangaarami oqaasissaarutiinnarpoq. Qimmiaraq qujanassusia, kiinalik affaa qaqortumik, affaalu qernertumik. Oo, inequnarpalu. Qimminngussaaq sanngorissoq, angutaa oqarpoq. Ittoqutitaarissavat, ittoqut tassa qimmit nukittunersaralugulu naalagaat. Aterissavaa Milalik, Mads kiisami oqarpoq. Ilaalu quiasupput, atsiussaa isumaqarmat qimmeq milattooq. Mads pingasunik ukioqaannalerlunili iperaatamik sungiusalersimavoq. Aallaqqaammut qisuminermik allunaasartalimmik iperaataqarsimalluni. Maanna iperaatavik allunaaq pigaa seqqortitsisalersimalluni periakkanilu tamaasa eqqorsinnaalersimallugit. Qimmini iperariarsinnaanngilaa, iperaatamili saqitsartarniarpaa. Angutaata qimmiaraatitaava anuliussimavaa naammagulluartumik, Madsillu qimmiaraatitaani ujaqqamik unisserpaa qimoriarsarniarlugu. Milaliup iluarilluinnarpaa qaqqaalutsigut uniakattaralugu qiloriallattaajutigaluni. Miaggooraangat nunaqarfiup qimmii tamarmik ilaaqquttarput, Madsilu inuuissiorluaqaaq. Unnummat Mads sinissaaruppoq. Makilluni qimmiaraatini itsuartorpaa. Ilamisut pituttaalersimavoq malaallugulu qaammatip imississimasup tungaanut miaggoortarput. Ullunaasiit ingerlalertussaqaat. Qaammatit marluk kaperlareeriarpat februarimi seqineq alakkaqqissaaq. Madsip qimmini nerisitaraa paarilluaqalugu. Malunnavissumik alliartorpoq. Ullullu ilaanni Milaliup ataatap qimmii qimoqatigisussaassavai. Ataata aqisseqarujuummut aallaaniarniarpoq. Qimmiaqqap ilani iortoorneqarlutik saamimmut sanguleraangata sangoqatigisarpai. Ili ileerneqarlutillu talerpimmut sanguleraangat ilaartarlugittaaq. Qimmitsialaassajunnarsivoq, takkuummi pituutaata sakangaarinnera. Sila alianaaqaaq issilluni apullu naleqanngivilluni. Qamutit perraqaat qimuttullu pamiui aapaffa qiimmaffisaartut. Ii, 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 iu, iu. Ili, ili. Ii, nuan. Qummukajaatigut ataata niusarpoq qimmit iperaataminik tuaversortarlugit saqitsartarlugillu. Ammukajaalli kussangavallaaraangata ataatap qimmit kinguleqqiuttarpai. Taamaaliornialeraangat Mads Najalu niugallartarput. Kingullinngortillugit. Ii. Apummut ingiinnarlutik sisuuleraraat qimminilluunniit naqqanneqqaarnerusarlutik. Imunga Milalik qimoriasarneqarpoq, Madsimmi aputaannginnerani qimutsikkusukkaluaqaa. Maani aprilip qaammataanerani ataatap qimmiinik marlunnik ilalerlugu Qerneq Kajulu ilaliullugit qimusseraalersaarpoq. Oo, Qerneq Kajulu. Qimmiatit. Qimmeersillariarnak napparissat tigummilluarlugit piumaarputit, angutaata pivaa, arnaatalu mittaminermik taqusserpai. Qimmit aqukkuminaaqaat. Imminnut saakkaluartuinnaammata Maasip iperaataq atortariaqarpaa. Siammakalaasariaqarlutillu kiisami aallarput. Kakkaammi ingerlagamik. Ikamiut qimattorujussuanngorpaat. Mads Najalu qamutini ataniartorujussuupput ingerlarsornermit tingallattuinnaammata. Aassa. Aarit qamutit uerujussuarmata Mads katataavoq. Iperaattani kisiat tigummivaa Najalu ingerlaannarpoq unissinnaanani. Taavami. Ai, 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 suaartarpoq. Unissaaniaraluartorli qimmit ataatap nipiginngimmagu soqutiginngilaat. Immap sikuanut avalapput, Maasilu ungasillingaarami toornerinnannguanngorpoq. Oo, ungasittorujorujorujussuanngorluni. Toorneeranngorluni. Iu, iu, Naja misiliivoq. Tamatumuuna qimmit paasivaat avuunarujussuaq nernallapput illernik tikeqqillugit utimullu aallarlutik. Mads iperaasiartoq takugamikku unipput. Pituuttat ilagutiivissimammata illaarsigallarput, tassalu ualilluinnaraa. Ikermi iluliarsuaq ilummut sarfaserujoorpoq, seqinermut assiulluni aarlerinapajulluni. Qamutinut ingiinnarlutik taqussaminnik mattaminertorput. Sikukkut angerlartariaqarpugut, Mads oqarpoq. Aqquterput atuarlugu uterutta pitsaanerussannginnami, Najap aappi pivaa. Sikukkut aqqutaa qaninneruvoq, Maasip akivaa aallarpullu. Qimmit angerlamut saakkamik malugaat pangalittalerpullu. Maasikkulli Najalu maanna annilaangalerput. Taarmut sineriak ilisarisinnaanngilaat illullu tarrissimallugit. Nutaraqutaat kiisa qimukkumajunnaarpoq. Assut, assut! Maasip qimmini suangasarpai. Milalilli aallarumajunnaavippoq qiammiartortalerlunilu. Immaqa taamatut. Haja, qimmeqasulerlutik. Aamma Milalik. Milalimmi nutaajugami ila. Nutaraq. Taava tusaalerpaat imarpalaarneq, eqqaat Neqqulullunilu qitulligaarpoq, siunerminilu takulerpaat imartaq iluameersumik sikoqarani aqqutissaanngitsoq. Qimmit univipput assumut narajortarlutik. Takkuummi qangaammalli navianartoq siumerniittoq malugereersimavaat. Nå, qimmit malussareersimasut. Aa. Kaa, qimmipajuit. Oqaaseqanngillat, mianersoqalutilli qamutit utimut sangutippaat sikkorissumut peqqillutik. Taamaalioreeramik Maasip qimmit tikiserpai. Qerneq sakiaasigut pattalaarlugu qimmiaraatinilu eqillugu oqarpoq: Qujanaq! Taava sissaq sinerlugu angerlarput erininarsinngitsorlu illut nuillugit. Illummi nuisupajuaat apuutilerput. Qimussit illerni isumannaatsut tikippaat nunamullu qaqillutik. Ikamiuni qimmit tamarsuarmik miaggoorput inuillu anialerput ataata anaanalu siullersaralugit parsiaallutik. Naavoq. Kaa, nuann'. Immaqami ila tammarsorisimagaluarpaat. Kiisa taarsivoq. Ja. Nalullugulu immaqa ernumallutik qaqugu apuussappat. Nå. Tassalu Mads aamma Milali. Naa. Kajuillit qimussileruit sunileraluarpit? Aa, kajuliaas. Kisianni ila tammaleraluaramik illit qamuteqariaravit aamma, illit tammarniaqinak ila. Nå, aamma nalunngilara atuarfimmut pulaarlaarnikuusugut Issittormiuaqqanik. Taavalu rappertartukujuit oqaloqatigilaarlugit. Taanna uanga takulaarusussinnaavara nuannernermut. Ila. Navarana, 12 ukioqarpunga. Christiane Christiansen, 11 år. Uanga Isabella Berthelsenimik ateqarpunga, 11 år. Uanga Arna Rasmussenimik ateqarpunga, 11 år. Maani sorujoorpit, pujortarujoorpit, eqqaaginnaavipput sinersorumut. Kia isumassarsiarivaat rappertulissasoq? Isabel. Aamma. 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 Tassani sassaaleqilluta. Qanga aallarterpit? April qassianiinneq? 13-ianiinngikkunik også. 23. 23. 23. Qanittorput? Ja. Ilaqutariit, qanigisaatit, pujortartarpata unitsequniaruk. Suut rappissutigilaarpisi? Tallimanngorneq. Pujortarneq unitsinniarlugu. Taavalu tasaarneqarpugut ippassaq piliorutta. Suna? Eqqiagisaat nipilersuutiliorutta. Aa, ippassaq kamaakkat illuanngilaq. Okay. Kikkut rappertartut nuannarivisigit? Kinasuulluq. Os. Uanga Tupac Eminem. Pujortarneq unitsinniaruk ajorsuarpoq, kuatit ajortissinnaapput. Uanga tusarnaarneq ajorama rappertarpunga. Kikkummi allat nuannarivisigit? Sissel, Kaajalu Ivalu. Nuanneq. Rappertalerusutut qanoq oqarusussagaluarpit? Hej. Ujartorneq unitsinniaruk unammiunerpoq. Meeqqat paasisaasarput unisaartarnerat. Atuarfimmiit nuannaarnartarpit? Tuluttut. Matematik. Tuluttut. Tuluttut, tuluttut, taavalu dansk. Rikkimooraangat. Ja. Kilometer. Rikkimoor. Rikkimoor nuannerpoq. Tuluttut uppiliortussagaluarpisi? Tuluttut. Uagutsinnut apperujoortarpunga tuluttut. Uanga ataasiarlunga ammatukkusoq taava imaattoq. Gangsta's Paradise imaattoq soorlu. Rappitaqanngitsoq. Taava ima, uanga imminut ammalu rappilioqattaarujoorutta. Nå, qujanarsuaq upersaarsinnaagassi. Illit. Mamaku. Aa, ila torrapajuit. Nå, tassa oqarpugut, Issittormiuaqqap aasaanerani uninngagallartussaavoq kisianni ukiaru uteqqikkumaarpugut, taava aallakaatitseqqikkumaarpugut aamma tassani. Kajup inuiaat missaani aallakaatitseqqittarpugut Sitsip aallartilaarnerani. Nå ja, feriarniarputit ilaa. Feriarnianngilatit. Aa, aallaruit. Kajumi taavaana suli. Aa. Poortuigavit. Kaju poortuisimavoq. Aa, atuagaq, ikiusuakkit. Aa. Naa, imaqarnermullu taas. Aa, sådan. Atuagaq ikivat. Atuariartorniartutit. Aa. Sumut atuariartorniaravit? Aataap atuarfianut. Aataap atuarfiginikuusaanut. Nå. Taava qaqugu uteqqissuit? Allattarumaarputit. Ja. Nå, okay. Taava Kaju atuariartulerpoq. Maaniikkunnaarallarluni. Kisianni qujanartumik allattarumaarpoq. Taava Kuluk suli maaniippoq. Maani Kuluk maaniiginnarniarpoq ilaa. Aa, taava Kuluk maaniilissooq illit atuariartorlutit. Okay. Okay, joo. Ajunngissuutit taava. Qaqugu allaleravit? Massakkut. Maali aamma baajeriartupallariaruk taava, ilaa? Ja, ja. Uanga uku imaattorsinngissuakka taava, ilaa? Kaju baajeriartigu. Ingerlalluassuutit. Taavalu ilikkagaqarluarina Aataap atuarfiginikuusaani. Ilaa. Kajumut kipillassuugut ilaa. Kaju takuss. Ja. Qujanartumik allattarumaarput Kaju, allaqatigisarumaarparput aamma allassimagaangat maani Issittormiut aqqani oqaluttuarilaartarumaarparput qanoq allassimanersoq. Kisianni Issittormiut aqqat tassa naggataarallarpoq, aasaanerani uninngajallassuugut, ukiaru takoqqikkumaarpugut. Qujanarlu malinnaasarassi. Bye.